Sangrongsalo Kanchanpur North Tripura Dasda RD Block amchaini lukurok thanglaisini lama hamya wngma bai lamao ongkhorwi lama kasulaikha kaham lama sanlaiwi. Sal kolok romwi lahar hamya wngma bai amchaini lukurok lahar kasulaikha. Kanchanpurni simi Dasda thangma laharo Boroholdi wngwi Purbo Sotmala, Phalgun Joypara, Biswaspara, Kaibaparani lahar bai thangmani bai malkhung thanglaisu khlai manya. Amchaio serious sak hamyarok ambulance bai phano twlang manya tei rwng srwngnairok thanglaisu khlai manya. Aboni bagwi amchaini lukurok Kanchanpurni simi Dasda thangma lahar kasulaikha. Saimankha lahar swnamnani samung puilao company ni bisingtwi swnamna kok tong phano lahar swnamwi riliya. Amchaini lukurok sakha lahar datwi swnamwi riyakhai phainai salo kotor khai lahar kasunai hinwi. তারা যদি না যায়, না যায় কিছু করার নাই। না যায় তো কিছু করার নাই। তা আমরা কিতা বারবার কইতাম নি, "চলো, চলো, চলো, চলো।" তারা কিতা অভিজ্ঞতা নাই নি যে, "চলো না, দেখে আমু, চলো। চলো, আমরা দেখে আমু।" ওটা কি বারবার কইতে লাগবে নি, "চলেন, চলেন, চলেন।" আপনি যে করছেন যে, "এই তোমরা কি নিয়ে করছো? চলেন, যা দেখিয়ে যান। এই প্লেসটা দেখিয়ে চলেন।" কি আমরা কি বারবার অনুরোধ করতে বলি, "চলেন, চলেন, চলেন।" বারবার কি অনুরোধ করতে লাগে নি এই কথাটা? "চলেন, চলেন, চলেন।" Bishes khe ang khe Purbo Satnala ADC village under ni, ai mung khe Pronojoy Reang o. Hingkhe boro o chini Purbo Satnala ponchayat under o chwng satta para kao, tribal, non tribal chwng mile tongo boro o. Kintu bo je lama responsibility daitto siloknai rok chwng koyekbar thaha bo lama no meramot ba bono uchih khe chwngno snamye rini wngthok. Hiye bar bar thangmo se, hiya khiyo bo brao sao, nai sui ni khe khuklai riya nai ita bukcho, are bukcho, are bukcho hiye sao na koi. Hinkhe tini o je chwng bo lama o main road o block ma khemon karon khe chini to bo branch lama se, boro block khemo bai le chwngno le government follow khe yawnai. Aboni circular guideline no chwng main road o tini o block ma khe ha. Chini lama je bo bisiya 1 kilometer chuk sei, 1 kilometer ni bisi se chwng tuk tuk bai, tuk tuk khani panch jon soi jon khe thang ye je kanai le obosta sio. Tuk tuk driver to onek tong ro o, driver je gari driver, tuk tuk driver. Tuk tuk driver phiya hinpho wai tham wai broi, wai tham wai broi khe phi pai ha tuk tuk the the ni. Passenger rok pho dugu mai pai ha, yakung yak ar khe ya chwng obosta no o. Ain le aini je le gari pho kroi, bike pho kroi, kuno tuk tuk pho kroi, ar pho baidhota mulok chini para protibesi no je borok kosto mai o nuk ya, waisa borok je accident wngmo nuk ya, ang baidho tini borok pot oborut, baidho road close ma khe phaio chwng, jate o sottor bo chini lama no snam ye tini khlai rinai, yak song le chwng le bo pot oborut le roi saya chwng le tini boro achuk no ma tong rana, are hiye pot oborut khe phai mi kau se. Hingkhe abo rinai hin saphainai borok le sbo wngnai? Sbono rinai hin saphainai borok le chwng le actually mai sani chwng le pora suna bo kroi, osikhito borok, chwng gram gonjoni borok, krisi khenai, khet khenai, din mojuri khenai, de labour borok se chwng. Spot bagra, spot bagra chwng bo lamani against o kuno chwng siya sorkar. Bidu de bagra, na ponchayat department de bagra, na SDM de bagra, na DM de bagra chwng siya bo. Je daitto wngnai bung, bungno phaiye chwngno snam ri nungtho. Chwng malikana bektigoto hisabo kuno sompoti pho sanya ro. Lama chwng se chwng sayo chwng lama se chini jari nai. Boro chwng hothat o rugi wngna, sugi wngna, boro phainai rugi khai singya nai tongkhe chwng brekhe drao nai bo lama. Je borok pho thangye verification khe investigation bo khenai maio, chwng kok bui de sa, kok bi de sa, chini loge tuk tuk ka pho berai nai maio, je obosta lama, bolori obo khe bolori tor, o borok rok le trai khlai khe borok thwinai, akhe se obosta situation ta o lama. Road block le msan jora tongnai khe? Road block le chwng le bo siddhanto maya ni salnwi bo salnwi, saltham khe saltham bo tongnai chwng le. Acha. Puai 9ta ni si chwng tong phaiha, boro o bas tini last ye chwng puai ni mai ma cha biya, boro no tongkho, sat dok thwri bo tongnai, hor bo tongnai, bo decision bo din khe no no bo chwng nai ni bisi o, soi ni bisi o, ba tini ni bisi o, snam ya no no peace khe ri nai ya chwng le, chwng le boro pot oborut le twi saya no nai ta o le. Acha, nini sinimung khe? Aini sinimung ma khe, aini mung khe Pronojoy Reang, Purbo Satnala ADC village ni no, ang bo keha, aro ni borok no. Hingkhe baidho ta samo, bodei khe situation baksa, ang baidho boro chwng dol bai, waisa brum le chwng road block ma khe. Hingkhe bo lama ni bakle nao le swkang swkang o le je keha su authority no, DM, SDM wngba, BDO wngba, abo le thang le akhe le riya di, bo lama ni je daitto silongnai, tai waisa keha sao ro, bar bar bung le wai tham wai broi thaha. Bole bo bung thaha bar bar thango se bung, bungno sungdi, kok bung kok ni kok bai bo sungnai de bung thaha, bung sa mo kok bung sungdi. Khuikhlai ya riphai ya tini last ya. Bung se thango bo lama ni department no bar bar bung ita buk chok khuikhlai riphai nai thang samo tini last ya bo khuikhlai riya. Akhang to bung ni je. Kanchanpurni khakchangnaini kokthum, Bureau Report, Khumpui.